Halo guys, kali ini saya ajak jalan-jalan ke wilayah Indonesia paling timur ya guys. Ini adalah di daerah Papua tentunya, ini di distrik Dovo. Ini adanya di Puncak Jaya guys. Jadi pesawat di sini itu landing dan take off-nya seperti ini ya guys. Di sini hanya pesawat perintis yang bisa masuk.